Pamiarsa, panyatusan umat Hindu pangempon Pura Penataran Agung Prajapati Purna Pralina ngaturang ngayah ring pawangunan pura sane magenah ring wewidangan Brimob Kelapa Dua, Depok. Pawangunan inucap kaaptiang sida puput ring bulan November raris ngenteg linggih kamargiang tanggal 12 Desember. Panyatusan umat Hindu pangempon Pura Penataran Agung Prajapati Purna Pralina ngaturang ngayah ring sajeroning pawangunan pura sane magenah ring wewidangan Brimob Kelapa Dua, Depok. Ring galah inucap taler rauh umat Hindu Brimob antuk ngaturang ngayah nyabran rahina sakadi mareresik. Pawangunan pura inggian antuk mecikang Pancalingga Padmasana, Ratu Anglurah, Taman Sari, Bale Papelik, Bale Pawedan, turmaning wenten pawohan Candi Gedong. Umat Hindu irika sumeken pisan sagilik saguluk ring sajeroning ngaturang ngayah. Wangunan suci kajangkepin antuk batu Karangasem tur undagi saking Bali. Silih tunggil manggala prawartaka pembangunan pura, Dewa Made Pujawan maosang, pawangunan pura kadulurin antuk ngamargiang upacara keagamaan sane kapuput olih Ratu Prandes Bali Waisnawa kalanturang bongkar pura sane nelasang galah abulan. Diawali dengan upacara oleh Pedanda Subali Waisnawa, yaitu tanggal 13 Agustus. Kemudian setelah upacara, sorenya langsung dilakukan pembongkaran. Rencana pembongkaran berikut dasarin diperkirakan ini selama 1 bulan, makan waktu 1 bulan. Namun ternyata baru 3 minggu sudah selesai. Jadi 3 minggu sudah selesai karena ini semua didukung oleh warga banjar semuanya sini. Kemudian dari tukang dari Bali mulai bekerja tanggal 22 September sampai sekarang sudah 17 hari, sudah seperti ini progresnya. Rencananya tukang dari Bali ini akan bekerja menyelesaikan ini selama 1 bulan, yaitu 4 minggu. Selanturnyane, Ketua Banjar Purna Widya Kelapa Dua dan Cibubur, I Nyoman Gede Agus Asrama maosang, pawangunan pura puniki saiwakti wit saking rasa sagilik saguluk umat Hindu irika. Dane taler ngaturang parama suksma majeng para donatur sane sampun ngaturang dana punia inggian marupa jinah wiadin materi. Astungkara, target mudah-mudahan selesainya, Pak. Selesai ini dan punia-punia juga dari masyarakat, tidak hanya umat Hindu, bahkan dari jaringan warga kami di sini sangat-sangat berpartisipasi dalam hal dukungan pendanaan dari kegiatan ini. Nah, ini salah satu wujud kami juga. Dimulai kapan, Pak? Kita targetkan paling lambat bulan akhir November ini bahkan sudah selesai, dan selanjutnya akan kami bentuk panitia puja wali atau ngenteg linggih ya, puja wali yang mungkin skalanya lebih besar karena mupuk pedagingan dan segala macamnya. Dan ini kami akan laksanakan tepat pada Tilem keenam. Memang puja wali kami memang Pura Kelapa Dua, Pura Penataran Agung Prajapati Purna Pralina Kelapa Dua pada saat Tilem keenam. Kebetulan tahun ini tanggal 12 Desember 2023. Saking Jakarta, Ketut Sumadiasa nguningayang.